omonto manya gocha matanga ngabona matanga no agocha gukwana abantu bamurigeri bakumina gwa aye no chola te propaganda yo mokungu no manyane bol around yeye batebie omokungu tindikuba none na barabu mwanzira na jana bwana omo baba na kwenya mira omo ngino gocha ko batebi na kiga siari mo Korea devolution ni cherusha bomai na wachwe ya kwamba siogopi na ene mbako to intimidate ngase nyenje tole serikali ngakiamo na serikali no maberale abantu bakonyi na serikali tukareta ruto ba niga baba chikutalana university gote university tali university amina abantu bamindo omo maene batebwe nitutika tokolera zina moko na ene mama tena moko ngidi nakoli baki mwanjire muchimo sabera ntogori nyamire ya mbega kana ya ino